Тулаайах уол саха остуоруйата Арай биирдэ тулаайах уол бултуу сылдьыбыт, холорук түспүтүгэр табаларын сүтэрэн кэбиспит, бэйэтэ тыалга үрдэрэн бара турбут. Ол иһэн биир дьиэҕэ кэтиллэ түспүт. Онуоха холорук астан хаалбыт, тулаайах уол дьиэҕэ көтөн түһэр. Онно көрдөҕүнэ хаҥас ороҥҥо эмээхсин олорор эбит: «Мин уолум аҕалла дуо?» диир. Уол туох да диэн этиэн булбакка турдаҕына, таһырдьаттан биир киһи киирэн: «Уолбун түргэнник да аҕаллым ээ» диир. Тулаайах уол хас да сыл устата бу ыалга олорор, кинилэргэ үлэһит буолар. Бу ыаллар хас да ампаардаахтар эбит. Биир ампаар күлүүһүттэн уратыны барытын бу тулаайах уолга туттараллар эбит. Биирдэ холорук уол барбытын кэннэ тулаайах уол ол күлүүс тылын ылбыт уонна тахсан ампаары арыйбыт. Онно көрдөҕүнэ, ампаарга биир эрэ сундуук турар эбит. Уол ол тиийэн сундуугу арыйан көрбүтэ, көмүс хоруоп баар эбит. Ону тулаайах уол арыйбыта биир кыыс тахсыбыт уонна «Миигин өлөртөн быыһаатыҥ, мин эйиэхэ эмиэ хойут көмөлөһүөм» диир да баран хаалар. Тулаайах уол киирэн эмээхсиҥҥэ барытын кэпсээн биэрэр. Эмээхсин ону истэн баран этэр: «Ол кыыһы мин уолум аҕалбыта, кыыһы ыыппытын иһин эйигин өлөрүө, онон бара тарт мантан» диир. Ханна барар сирин ыйан биэрэр. Баран истэххэ, холорук тыаһаатаҕына кэннигэр быраҕаар диэн тараах биэрэр. Онтон баран иһэн байҕалга иҥниэҥ, онно маны быраҕаар, оччоҕо муоста буолуо. Онно тахсан баран ханна бараргын бэйэҥ билиэҥ диир. Уол эмээхсин эппитин курдук баран иһэр. Ол истэҕинэ холорук тыаһыыр. Уол тарааҕын ылан кэннигэр быраҕар. Тараах улахан таас буолан хаалар. Холорук Кэлэн онно иҥнэн хаалар, уол байҕайга тиийэн оҕуруону быраҕар уонна муостанан тахсан барар. Байҕалы туораатын кытта эмиэ холорук тыаһыыр уонна муостаҕа кэлэн киһи буолан туораабытынан барар. Байҕал ортотугар кэлээтин кытта муоста суох буолан хаалар, холорук уол ыһыытаабытынан ууга түһэн хаалар. Уол баран иһэн баран иһэрэ Биир ыалга тиийэн кэлэр, сүрдээх элбэх аттаах, ынахтаах ыал эбит. Тулаайах уол дьиэҕэ киирэр, онно биир эмээхсин олорор эбит. Эмээхсин уолу сүрдээх эйэҕэстик көрсөр. Уол эмээхсиҥҥэ хантан кэлбитин, хайдах күрээбитин барытын кэпсээн биэрэр. Уол бу эмээхсиҥҥэ сүөһү көрөөччүнэн хас да сыл сылдьар. Онтон биирдэ тулаайах уол барыан баҕаран эмээхсинтэн ыйыппыт, онуоха эмээхсин эппит: «Хайдах гыныахпыный, онтон барар буоллаххына биир аты ылан бардаҕыҥ дии» диэбит. Уол буоллаҕына урут кэннинэн хаамаргына үөрэппит кулунун илдьэ мээнэ атах балай бара турбут. Сүрдээх элбэх дьиэлэрдээх сиргэ тиийэн кэлбит, онтон ыраахтааҕы олбуоругар барбыт. Онно тулаайах уолу олбуор харабыллара тутан ылбыттар да, ыраахтааҕыга илпиттэр. Манна буоллаҕына кини быыһаабыт кыыһа баар эбит. Кыыс уолу көрөн баран ыраахтааҕыга эппит: «Сибилигин уолу босхолооҥ, миигин кини өлөртөн быыһаабыта» диэбит. Уолу босхолууллар, уол бу кыыһы кэргэн ылар, күн бүгүнүгэр диэри байылыаттык олороллор эбитэ үһү.